Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·o recently India Siliguri corridor-ko defend ka·na ba warachakna ine military exercise-ko ong·ataha. Aro ian India-ni Bangladesh-na ge·sa message ong·gen. Pakistan-nade India-o baita power donga, uko an·ching Operation Sindoor-ni through mesokataha aro bisong darangan ma·siaha. Bangladesh-o Yunus interim sorkarko dilengonin Bangladesh-ni foreign policy dingtangaha, anti-India activities aro bataha Bangladesh-o. Jekai Siliguri corridor-rangko bisong capture ka·na am·a, dokol ka·na am·a, basaoba attack ka·na am·a dake planning ka·a aro scheme taria namen bang·engaha. Iarangara indinaride ong·aijawa, internally bisong maibakode tarimanchaenga, development ong·manchaenga. Jeni a·selosa ia indake dakgiparangko an·ching social media-rango, koborrango, bisongni MP, MLA-rangni tweet ka·arangniko, post ka·arangnikoba an·ching nikenga. Da·ode uni a·selo India-ba direct attack ka·achi dakgrik jolachi ong·jagenchimoba war ong·na skangan India Bangladesh-na an·tango dongarangko warning on·jolatan baksana Teesta Prahar exercise-ni through mesokatengaha. Bilsi 5, bilsi 6 jamanchiko niata ong·ode India-ni against-o ia country-rang indakpile ong·jachim, Bangladesh ba Pakistan ba. Ong·ade ong·a, indiba indakpile next level-ona ong·jachim. Da·ora indiba maina ong·engaha ine ong·ode nibo ripengrang. An·chingni India ia country-rangko toe niatode namen growth ong·engaha. Jeni a·selo bisongara nie mikronde sadik chong·mot manchagenmo. Jekai India-ko militarily power-ko niata ong·oba a·gilsako top 5-ni ning·o niken. GDP growth rate-ko niata ong·oba na·song India-ko niatbo top 5-ni ning·o niken. Una agre various report-rango na·song niatbo India bang·a rank-rangon top 10-ni ning·o na·song niken. Indiba ia country-rangko niatbo chel·a chel·aonaba na·song nikatja. Na·song knaiabamo, India ming da·o recently ba UK ba free trade agreement-rangko sign ka·grikahana, badiaba Japan, North East-ko development ka·na gita dake baitaba tangkarang invest ka·na amengahana ine foreign investment project gital agreement daka sign ka·arangko bang·en na·song knaenga aro nikenga, jekon Bangladesh aro Pakistan-ra nie an·tangode bisongnade foreign investment sokjaengaha, IMF tingchiko loan ra·nasa bisongde re·angenga, ja·chok rim·e, IMF-ni ja·chokko rim·esa bisongde loan man·baenga, a·songko dilnan chalaina gita dakenmo. Investment-rang sokbajaengahani a·selo. Da·ode India-on dake development ong·arangniko nikani a·selo bisongde suk ong·chakja. Recently mangmangba, an·chingni India-ni ge·sa state Tamil Nadu. Ia ge·sa state mangmang ong·genchimoba Pakistan ge·sa country-ni GDP-kon cross ong·aha. Manede Pakistan-ni GDP baitachim, una baten ia Tamil Nadu ge·sa state mangmangni GDP-an batangaha. Da·o indake dakgipa development ong·arangniko nikaton chong·moton bisong sukade suk chong·motjoba aro ka·oba nanggen. Jeni a·selon bisong India-ni weakness point dakgiparangko target ka·e ka·e geographically komjur ong·gipa point-rangko sike sike bisongara India-ko target ka·e noksan ong·atna joton ka·engaha. Geographically weakness point ba weakness location-on na·song darangan ma·siaibo, uan Siliguri corridor-kon aganenga. Aro ian India-ni ge·sa namen sensitive batgipa biap area-ba ong·a. Mainanoba na·song ia area-ra baita dal·a, uko na·song map-o nioba chong·motan chicken neck ineming maina bikora aganamo. Mainanoba ia indita area mangmangsan ianode an·chingni India-ra a·ako man·aiaha. Uchi ka·machira Bangladesh ong·aijok aro uchi Sikkim dongode donga, indiba a·bri area ong·ani a·selo ugitade an·chingara North East-ko connect ka·na gita dake indakpile easy ong·ja. Aro uchi kosakchiko niata ong·ode dabote chong·motan gipin country-kosa an·chingara nikaijok. Uni ja·man dabote iachiba, East-chiko niataode dabote dal·taiaha ianode. North East pura seven states-ko an·ching nikna man·gnok. Uni ja·man dabote uchi ka·machiko niata ong·oba India mainland-ko nikgenok. Da·ode mangmang ia area-ra indita a·arangkosan an·chingara man·aiaha. Da·ode iakode easily chonbegipa country ong·genchimoba aro indita salba nangjawa. Da·ode target ka·eming dokol ka·na gita dake man·aigen. Da·ode uni a·selo ia area-ra an·chingni India-na namen sensitive batgipa ong·enga. Aro ian an·chingni India-niba chong·motan accept ka·na nanggen an·chingba je ian India-ni weakness batgipa location ong·enga. Geographically weakness batgipa point ian ong·enga an·chingni Indianiba. Jeni a·selon an·chingni India man·a dipatde ka·sine ning·en ning·en development ka·e dongna am·achim aro iakode donueba donrongachim. Indiba gipin bobil country-rangara mai dakengana ia location-kon target ka·eming India-ko pe·na aganenga aro India-ko divide ong·atna aganenga. Gipin country-rang gita dake dakgipa ong·ode, gipin country means de China gita dake dakgipa country ong·ode, North East ge·sa namen important India-niba mo. Tado uni a·selo iako name connection ka·na man·na nangchongmotgen ine ingipao tangkachi ong·oba haita Bangladeshni adita area-rangko lease-o ra·gnokchim ong·ja ong·ode Bangladeshko dokol ka·emangba ra·na nanggen. Ong·ja ong·ode iara an·chingna namen mikkangchi re·ange neng·nikgen ine ingipao haita cholko bikotgnokchim. Indiba an·chingni India ong·esa, Indiara maina indake dakjaenga Bangladeshko nina ong·ode mainanoba skango 1971-rango an·chingni Indiani through-sa Bangladeshra ge·sa country ong·na man·achim. India-an support ka·achim ge·sa Bangladesh country-ko tarina gita dake. Da·o an·tangan Bangladeshko ong·ate da·o an·tang dokol ka·a ong·ode, chong·motan ra·sekna re·anga ong·ode, you know, mo. Tado uni a·selosa India-de chong·motan dokol maming ka·na man·chade, expand maming ka·na man·chade chanchijaengachim, peacefully agreement-rangni through, deal-rangni through sign ka·grike project-rangko a·bachengate, project-rangni through ua North East-ko mainland ming, India mainland ming connect ka·aina inesan chanchiengachim. Indiba, oh, sorry, Bangladeshni side-chi bakako niata ong·ode, Bangladesh-de je country-an nang·ko ong·atachim, tade ua country-kon na·ara divide ong·atna, ua country-kon be·atna, ua country-ni Siliguri corridor-kon na·songara ra·sekna aganenga. Aro mikkangchi Bangladesh bebe gita Siliguri corridor-ko dokol ka·na ine attack ka·ba ong·ode, chadrapba ong·ode, mai dake an·chingni Indiara operate ka·gen, ukon ia exercise-o mesokaha. Ianibo na·songna anga mesokatenga, ianibo. Mai maiko India-ni ong·eming jakkalgen aro mai dakgipa advance next level-ni maiba weapons-rang, system-rang gnangchim urangkoba mesokaha aro badia biaponi maichi gogen, mai dakgiparangko jakkalgen aro mai dakgiparangko jakkalode easy ong·gen. Ia chu·gimikrangkon ia exercise-o mesokaha. Aro inditasan mesokatani a·selo, oh, inditasankonde ine haita chanchinaba gnang, but iano na·song fighter jet-rangkode na·song nikjawa. Aro navy-rangnide indakpile dal·a role ong·jawani a·selo navy-rangnikode na·song mesokanikoba nikjawa. De mangmang mai dake fast movement ka·na nanggen aro mai mai dake operate ka·gen urangkosan mangmang mesokani ong·aia. Aro ia exercise-ko Teesta Field Firing Range minggipao ong·ataha. Aro Teesta inon na·songna anga iakoba add ka·e aganatjolna, ian Teesta ge·sa river ong·a, chiring ong·a, jean Sikkimoni a·bachengeming uchi Bangladesh-onan, uchi Brahmaputra chiming apsan nangrime jokangenga. Manede Bangladesh aro Pakistan china chi jokanggiparangni control India-on gnang. Ska ong·ode India Bangladesh china rangsana chiko watate dal·a scale-o disaster ong·atnaba man·gen. Apsan daken Pakistankoba aro skenchimode chirangko watatgija bisongni ge·gipa gamgiparangkoba disaster ong·atna man·gen, nisiatna man·gen. Aro uni a·selon Indiako da·oni ong·ja skang skangonin changsaode India three front side war-ko face ka·na nanggen ineming aganenga. Aro una Indiara gong·raken aro namen three front side war-na prepare ka·na nangchongmotgen ineba agana. Three front side war ine non ian da·on na·song ma·siaenggenok, ge·sara ong·jok Pakistan, aro side ge·sachini ong·jok Bangladesh, aro side ge·sachini ong·jok China. Bangladesh-de direct Bangladesh manchade attack ka·kujawa India-kode. Uchi Pakistan-ba da·o dipatnade ka·atjawaha ineming chanchiha, mainanoba bisongba ma·siangaha. Indiba China basako mai dakatgen, maming guarantee dongja. Skang 1962 bilsio chong·motan bisong Aksai Chin-kode bisong sekangaha. Aro uni ja·manba bang·a alamala conflict ong·arangkode nikangaha. Indiba unode indakpile advance-ko bisong ra·na man·jaha. But oe, China-ba planning ka·engakon ineming agantokenga. Da·ode uni a·selo jen somoio China oe, chinga full prepare ong·aha. Da·ode Arunachal Pradesh-ko ong·oba, ba badiaba region-ko ong·oba, on·tisa hai, da·orangsa ra·sekna ine dakgrikna a·bachengata ong·ode, China ming Indiani dakgrikengon, uchi side ge·sachini Pakistan aro side ge·saoni Bangladeshba Indiako 100% attack ka·chongmotgen. Bangladeshra iano Siliguri corridor, Sikkim aro North East-ni adita region-rangko capture ka·gen ineming agana aro uni ja·mano uchi Pakistanra Jammu aro Kashmirko capture ka·gen ineming agana. An·ching Indiani manderang aro India basakoba Bangladeshko dokol ka·na nanggen, an·ching Indiaba expand ka·na nanggenok, greater tarina nanggenok, andita andita area-rangko ia country-niko ra·sekna nanggen ine map dedicated tarie publish ka·arangnikoba indrike public-rangna agananirangko knajokma? Chong·motan knajawa. Mainanoba an·chingni geopolitics-ode indake dakgiparang dongja. Indiba Bangladesh aro Pakistanni geopolitics-ko niata ong·ode chong·motan bisongde Indiako noksan ong·ate, Indiako damage ong·ate, Indiako pe·e, bisong Indiako, Indiani adita region-rangko dokol ka·na man·chan am·enga. But yes, an·chingni Indiaba Siliguri corridor-ko Bangladesh in case in the future attack ka·na nanga ong·ode, mai dakode defend ka·na man·gen, mai dakode protect ka·na man·gen, urangko da·onin analysis ka·eming, monitoring ka·eming, already deploy ka·engaha, andake dakgipa defense system-rangko, missile-rangko, aro mai dakode an·chingara advance ka·na man·gen, uarangkoba exercise ka·eming da·onin niengaha. Aro chong·mota ripengrang, Siliguri corridor namen important ge·sa location ong·a, ge·sa biap ong·a, jean an·chingni North East region-ko connect ka·e donenga an·chingni India mainland-ming. Da·ode uni a·selo iako protect ka·na namen important ong·chongmota. Ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.